Экономикӑри улшӑнусем. Тенкӗ пӗрре йӳнелни, унтан хакланни ҫынсем хушшинче пӑлхану ҫуратать. Чылайӑшӗ васкавлӑн банкри укҫи-тенкине илме пуҫланӑ. Ҫавна май паян ир енне чылай банкомат ӗҫлеме чарӑннӑ. Мӗншӗн тата мӗн тумалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем кризис мӗнне чухлаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл йӑтӑнса ансан мӗн тумаллине те пӗлеҫҫӗ. Пурте банкри укҫана илсе хваттер, автомобиль е мул ытла нумаях пулмасан телевизор е урӑх техника туянса хума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май ӗнерпе паян пурте банкоматсенчен укҫа илме вирхӗннӗ. Ӗнер ҫӗрле хӑшӗ-пӗрин патӗнче самай пысӑк черет те йӗркеленнӗ. Паллах, хӑшӗсенче укҫа та пӗтсе ҫитнӗ, банкоматсем ӗҫлеме чарӑннӑ. Ҫавна май ҫынсем хушшинче сас-хура сарӑлнӑ. Пӗрисем банк пачах укҫа парасшӑн мар теҫҫӗ, теприсем ҫакна Перекет банкӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кун пирки Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри управляющийӗнчен Юрий Бычковскинчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Банк хӑйӗн малтанхи йӗркипех ӗҫлет иккен. Ҫак тискерлӗхе вара ҫынсем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Урӑхла каласан, ҫак вӑхӑтра банкоматсенче укҫа пӗтсе ҫитнӗ. Ытти вӑхӑтра вӗсене 3 кунта пӗрре тултараҫҫӗ. Халӗ инкассаторсемпе калаҫса татӑлнӑ хыҫҫӑн кунне икӗ хутчен хума пуҫланӑ. Апла пулин те ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗр ҫӗртре вара ҫине-ҫинех ӗҫлеме тивнӗрен банкоматри компьютер тытӑмӗ тухнӑ. Плансана лавккара карттӑ ҫин пӗр айӑплӑ ҫын вӗленме.